nili lamthe pachini kang tunga bangke elitum karbiang long stami MSC kiliga hut penang an bang akhai tum stami tiket long dun lo lapen penang an stami bang akhai tum MSC kiliga long stami chepahai pon lo lason thak sinili council team hoye tum fanili chuning riji pu bangke lapu henlo je Jongsi MSC Pawan Kumar Rai mate MSC Dhekel Phukon Lapuson le bang aso bang khai Phan Jongsi council pangni longbom lutangte voreng avar size tami bang akhai tumsi kuson lo cherai lap bola peni litum methang karbia khai tum bang voreng avar size tami longle hidi semi bang ithilap po lapen ke plang phi lapen ka chingthu rahin tami bang akhai chingthu rong po bang arong bang akhai arong chingthu rong po lapen ili tu makhai bang la bang ke afisi pa phi hu po lasi nili kadokawe karbing ang long council team sum Phan samichuning rikang tung un an ke mithang akhai Phan ka chelang ji ka cherai kom ji Phan lapen mithang akhai sami pachingthu ri Phan boreng avar sai stamia department tinalong sami mithang akhai Phan kachipi pon ji Phan si nili nang litum Phan chuning ri iglo an par sita ilitum ansase ilitum akhai sami kachingthur thek ji Phan nili nang litum do an Phan sami chuning ri pajir iglo pini lanve sinili beta pachini pen kadokawe karbiang long ara do an Phan sami nili kurwang thu pajir iglo lanve si nili lamthe pajut pen nili bige kokbo